Makhal Mathel, Manipur. Makhal Mathel Manipur channel na mayambu taramno okchari ngasi amu mayamgi nungynaba haiduna fungga wari amakhak puduna lakchari fungga wari asigi maming Apangba ningthou thaina mamangaida ningthou amakhak lerami hariba ningthou asi oiroidaba thabakta matam yamna manghanba adugumba apangba ningthou amani hariba ningthou asigi lebaksida thang ten yamna saba hiba thang suba kauba nupa amaso lerami nongba ningthouna manai singda hairami ina isa nakoi eigi leibak asida lei hariba thang ten yamna saba hai hariba thangsogi manakta chatuna mabu kaurucho wafam asi tarabada manai singna thangsuba bu kauba laklami manai sing aduna thangsuba gi mayum jawrobada thangsubada ningthouna mabu kaubi haiduna hairabada thangsubana manai singa loinana laklami konung jawrabada ningthoubu khurumjaduna thangsubana hairami iningthou aibu kaubiba kari yorabano matam aduda ningthouna hairaklami thangsuba nahakna aiga chap manaba mitam ama sagadabani hariba mitam adu I chelalu thamoi palalu amadi wa ngangba ngamhalu karigumba nang aina haibasi ngamdrabadi nangbu angang olhangani haiduna hairami tumaduda thangsuba matha yamna sarami adudagidi ningthou aduna makha taraklami phare thangsuba naha huji aigi yotek thangtek leriba ka aduda chatlo aduga maduda leriba yotek thangtek mayamduna aina hariba posak adu saba konakadra yenguro adudagidi thangsuba do yotek thangtek leriba ka aduda yaurure adugi matung ngahak leraga thangsuba halakle ningthouna hanglami nahak aigi kada lehuriba thang ten yot mayamdu uraklabra matam aduda thangsuba nairami ujare ningthou matam adu ningthouna hairi phare adudi nahak aigi mitam adu saba konaragadra matam adu thangsuba nairaklami iningthou sabagidi konarani adubu ai hujikti saba ngamkhiroi ai afaba numit ama yenglaga ai lakjage matam adu ningthouna hairaklami phare thangsuba nahak chatlo nangna afaba numit ama yenglaga lake haibado lao masigidi nang hallo haiduna hairami matam aduda thangsuba mayumda halakle matam aduda thangsuba matha yamna sarami mayum jawraduna mahaki nupina mangonda kari hairi ningthouna haiduna hangbada mahakna ningthouna hairakpa kudima magi nupida tamlami matam dudagidi magi nupisu matha yamna sarami adubu numidang ado chaba thakpa loiduna tumba changnarami adubu thangsubadi tumba yadre ningthouna mabu soidana hatkhagani haiduna mathwa yamna wajarami adudagi thangsuba do numidang aduda mahang mathanta sijarake haiduna tholaklami asum tholakpada thungan jawrabada hanuba amakha maga thingnarami matam aduda hanubana hairaklami bungo mahasoi kari tawrobage nangbo yamna namai namika tubu isuk suadana kari tawba yawrobage matam aduda thangsuba hairaklami ipu ai hojik matha yamna sare ningthouna ingonda ngamloidaba pot khara haire matam aduda hanubana hairaklami ningthouna nangonda kari hairibano haiduna hanglami matamduda thangsuba hairaklami iningthouna ingonda maga chap manaba murti ama saw hariba murti adu I chelalu amasung thamoi palalu wangang mangamalu asina chingba kaya hai karigumba madu ngamdrabadi hatkani hai haina hanubatuda tamlami matamatuda hanubana hairaklami phare nupa macha adudi ai nangonda wa ama hairage haro wafam asi nanga ningthouda tammu matam aduda thangsuba hairaklami kari wafam oirabano matam aduda hanuba aduna hairaklami nang hayengma konungda chalo aduga konunggi ningthouda hayo iningthouna haiba mitam ado ai sarage aduga mitam adu saba matamda changadaba pochai singado ai hairage madu piba ngamlabadi aina ningthouna hariba mitam ado saba ngamgani matam aduda ningthouna polam singdo hangaklaba matamda nahakna hayo nupi singna kappagi mapi kharung ani aduga samgi maitan bora ani changani haiduna hayo adu hek laiba numita mahak lake aduga
ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯅꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯔꯥ? ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯔꯕꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯕꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯣꯠꯆꯪ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯆꯪꯅꯣ? ꯍꯥꯏꯔꯣ, ꯑꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯄꯤ ꯈꯔꯨꯡ 2 ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯝꯒꯤ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯕꯣꯔꯥ 2 ꯆꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯄꯥꯎ ꯄꯤꯔꯛꯂꯒꯦ, ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕꯗꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯔꯨ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯀꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯥꯟ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯄꯤ ꯁꯨꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯊꯪ ꯌꯥꯅꯗꯨꯅ ꯁꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯝꯗꯣ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯗ ꯕꯣꯔꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯦꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯄꯤ ꯈꯔꯨꯡ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯨꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕ ꯑꯗꯣ ꯀꯧꯈꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯊꯥꯡꯁꯨꯕ, ꯅꯪꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯁꯤꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯡꯁꯨꯕꯗ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯖꯔꯤ꯫